or zegny manafina izy tanao teo igny 87% sa 1%. Mais zegny azaveko aminao ino le 87%, ino le 1%. Mitandregny anao izy ka mbola samy zegny anao zao ty agnaty chaîne YouTube ty, donc zegny mbola misy vidéo amin'ny magnaraka ke aza tara zegny. Misy zay relax tsara ny zavatra ty. Ny 87% n'olo zegny efa ny programmena zegny fiainana azy. Efa ny programmena. Ny le programme fa natao zegny. Alefa mandeha l'école zegny anao miaraka amin'olo maro. Maro zegny aro miaraka mandeha l'école. Programme zegny. Vita école zegny ndrana ampianaranao atao zegny andeha hiasa amin'olo. Donc 87% n'olo zegny efa ny programmena koa andeha hiasa amin'olo zegny. 97% n'olo zegny efa ny programmena zegny vola andeha hidriky aminazy isam-bolana zegny. Donc zegny hoe asa hoe 1 million par mois na 2 millions par mois na hoe 5 millions par mois zegny. 87% n'olo zegny. Ny 87% n'olo zegny mitady laza zegny. Mitady laza. Mitsabo vidéo izy mitady laza. Mandeha milalagna zegny izy mitady laza. Eny fa na dia mandeha mivavaka zegny izy akasokasoko zegny sabaty lazy misy izy mba ho hita zegny. 87% n'olo zegny mitsabo igny. Ny 87% n'olo zegny mahatonga raha aby amin'izay zegny ny tsy fanagnana raison fa hoe fanagnino za mitsabo raha tsaboeko ty. Tsy mamontany la question hoe why fanagnino. Fanagnino zegny anao zao ty mizaha vidéo ty. Fanagnino zegny anao zao ty mipetraka amin'ny tanàna misy anao. Fanagnino. Amin'ny fotoana anao mamaly fagnotiniagna zay fanagnino. Ndraiky fahaizanao la ino le raison nao izy io ty miova fiaignanao. Ino zegny le 1% zegny. Tandregny anao ile 1% ndraiky zegny nandalo fanaintegna maro zegny le 1%. Olo nandalo fanaintegna maro tamin'ny fiainana. Ohatra zegny tsisy raha nohanigny zegny izy tantragno azy tao. Na hoe ireo tamin'ny ray aman-dreny tao zegny tsisy raha nohanigny. Iregny zegny olo tafiditra agnatiny 1%, tsisy raha nohanigny. Fa tsy mipetraka teo fo izy. Na hoe tsy mipetraka eo fo zegny. Na anao zao ty zegny ka tsisy raha hohanigny an-tragnonao, anao zao ty tsy mipetraka eo zegny. Fa mitady mitsakaraka moyen zegny. Io lababy igny zegny tafiditra agnatiny 1% zegny. Ny 1% koa zegny tsy palagengana tamin'ny fiainana. Miantra tsy nahay. Mitsabo raha raiky igny ny fahan'olo. Fa tsy mijanona eo zegny izy. Mitsabo izy. Tsy vitan'izy mitsabo fa mitohy zegny fitsaboana an'ilay raha raiky. Ny fitohizana fitsaboana an'ilay raha raiky zegny mahatonga izy mahay. Ireny zegny tafiditra agnatiny 1% zegny. Ny 1% ndraiky koa zegny magnaraka. Ny 1% zegny mahay le raison. Fa hoe magnino za mitsabo raha tsaboeko amin'izao ty zegny. Izy koa anao zao ty zegny hainao tsara hoe magnino anao mitsabo raha tsabonao amin'izao ty zegny tafiditra agnatiny 1% zegny anao. Ny 1% koa zegny tsy mijanona izy miantra zegny. Izy miantra fo satria izy mila fiainana tsaratsara ndraiky koa zegny. Io lababy igny zegny antsoina hoe entrepreneur. Donc zegny safidy zegny anao. Est-ce que anao hijanona amin'ny 87% sa antoraka amin'ny 1% zegny. Safidiny anao jaranao misafidy izy. Donc zegny izy ka mbala hiantra ndraiky zegny anao agnatsara fiaignanao na méditation zegny izy io na andeha hife internet zegny lien zegny amerika vidéo ty online millionnaire mastery zegny entinao mife internet ty malaky. Raha ohatra ka anao zegny mba tahazo vola amin'ny affiliation ohatra tsaboeko zegny izy tanao donne free service na koa hoe service natao ho anao oezile ndraiky ariala zegny mitsabo ho anao dia jena script zegny magnampy anao koa zegny amin'ny méditation andeha anehoanao ny raha ilainao zegny.
anjaranao misafidy na anao hianatra ndraiky na anao hijanona amin'ny place isanao vity zay. Donc zegny fagnontaniana farany zegny aiza zegny tianao amin'ny lamy commentaire ambanao zegny hevitrinao aminazy igny. Izy koa mbala mila valeur koa zegny anao io zegny mbala misy vidéo raiky ambadiky ty avy eo ambadiky koa zegny mbala misy vidéo azonao tandrinesana zegny asa tegna zegny mbabao ndraiky avy eo activer zegny notification. Sakaraha koa manao kiasa. Ok.